Ano kinakain mo? Chips. Ha? Ano daw? Amba. Amba. Bisa mas tonton. Bisa Bisa. ito. Wah. Yay! Bisa mana? Bisa. Naga pa, ano pa. Oh, di ba? Yan na lang ang ulam namin. Nakalimutan na namin yung isda. Kainaman na. Tsaka may pizza naman. May isang bangus. Si Jolo ko, ulamin. Happy birthday, Gideon! Happy birthday na naman. Birthday na naman. Birthday na naman ni Gideon. Boss, dito ka. May pa-pizza eh. Malabig na. Malamig na. Dito kay ano? Akin na si Gideon. Okay na po. Sid. Ito po si kaya. Ito. Pangalawang beses na lang. Pangalang best friend. Lagi kami doon. Ba't may dagang? Wala po. Wala sa baba. Sa baba.